Bien, on va continuer l'explication. Alors, la dernière fois, on a parlé de cet exemple sur la formation de l'ion sodium. On a écrit tout ça, oui ou non? Oui. Yeah. Aujourd'hui, on va parler de la formation des anions. Bonjour, 16. Bonjour. Yeah. Alors, la formation d'un... أستاذ أنا آخر شيء كتبته هو ال étudier. D'accord, je sais, monsieur. Yeah. Pour la formation d'un anion, c'est comme on a travaillé pour la formation d'un cation. Alors, comment il faut expliquer la formation d'un anion? On va prendre un exemple comme O2, O8. Bien sûr, pour la configuration électronique de l'atome d'oxygène, il faut dire que l'atome est neutre. On a nombre de protons égale nombre d'électrons est égal à combien? À Z égale 8. Alors, la configuration électronique, c'est K2, L6. À quoi est égal le nombre d'électrons de valence? Monsieur, à quoi est égal le nombre d'électrons de valence pour l'oxygène? 6. 6. C'est 6, très bien. Alors, appartient à quel groupe? Groupe 6. C'est groupe 6. Groupe 6. Alors, monsieur, pour l'oxygène, il a la tendance à perdre ou à gagner d'électrons? Gagner de l'électron. Gagné. لأنه أستاذ لا يكون saturé, ou bien il perd 6 électrons pour devenir K2, ou bien il gagne 2 électrons pour devenir K2L8. أي الأسهل؟ C'est de gagner 2 électrons. 2 électrons. D'accord. Donc, on peut écrire maintenant, pour la formation d'un anion, les éléments qui gagnent d'électrons, le groupe 5, 6 et 7 gagnent des électrons. فإذا مثل ما حكينا بالكاتيون بكون عندي الجروب 1 2 3 sauf l'hydrogène هن paire d'électrons. عندنا الجروب 5 6 7 a la tendance à gagner des électrons. Alors, comme on a travaillé, c'est Monsieur. maintenant la question c'est expliquer la formation de l'ion oxyde. استاذ الاتوم اسمه اكسجين لما يتحول لايون بصير اسمه ايون اوكسيد. هناخد الاسماء ونحفظهم. Donc, comment il faut expliquer? Comment on a expliqué la formation d'un cation, d'un ion positif? On commence par le nombre d'électrons de valence. Alors, l'atome d'oxygène
a 6 électrons de valence. Point. Pour assurer son octet. ليش pour assurer son octet؟ لأنه نحن قلنا إنه il va gagner 2 électrons, donc ça devient L8. 8 électrons يعني octet. Pour assurer son octet, l'atome d'oxygène a la tendance à perdre, ou pardon, à gagner 2 électrons pour devenir un ion oxyde. Je répète, on a l'atome d'oxygène. Alors, pour l'atome d'oxygène, on a écrit sa configuration électronique. Là, on a la configuration. Si on n'a pas la configuration, monsieur, si on donne seulement le nombre d'électrons de valence ou bien le symbole de Lewis, d'après le nombre d'électrons, d'après le symbole de Lewis, l'oxygène a 6 électrons de valence. Il a besoin de 2 électrons pour devenir stable. Jusqu'à maintenant, qui a une question? Question? Non, monsieur. Oui, Non. ça va? Oui. Alors, monsieur, regardez, celui qui va étudier ou qui a étudié les cations que j'ai expliquées, regardez. نفس الاكسبليكاسيون اللي انا شرحته يا استاذ بالكاتيون هي بالاول كتبنا اخذنا اكزامبل اتوم واخذنا الجروب من خلال الجروب عملنا اكسبليكي لا فورماسيون للايون الومنيوم يعني للكاتيون اوكي فاذا هن ميم اذا بدكم ميم ايدي بس في عندي élément pair و élément gagne d'électrons. On va continuer. Maintenant, on a un atome d'oxygène devient ion oxyde. Alors, monsieur, pour l'atome d'oxygène, combien y a-t-il de protons et d'électrons pour l'atome d'oxygène? Oui. 8. Qui a parlé? مين اللي قال 8؟ بس بدي اعرف انا مين اللي عم بيشارك. Maria. Maria. Ah, très bien. Bravo, Maria. Donc, c'est 8. وليش سكتت؟ أنا بدي أعرف بس هيدا صوت مين اللي عم بيحكي؟ 8 protons. الصوت عم بقطش. Ah, ça va, Maria. Donc, on a 8 protons et quoi? Combien d'électrons? 8 électrons. Donc, la charge totale, c'est combien? La charge totale? 0. C'est 0. On a l'ion oxyde. Donc, un atome d'oxygène, pour devenir un ion oxyde, il fait quoi? On doit ajouter 2 protons. 2 électrons. 2. Donc, ça devient combien y a-t-il de protons 8 pour l'ion protons oxyde? plus 10 électrons. Bravo. 8 protons et 10 8 électrons. protons بصير 2. 2. Mine est le plus grand, le plus ou le moins? Moins 2 بتصير.
On est 2 mois. Moins de 2 mois. 2 mois, très bien. Alors, on peut dire le symbole de l'ion oxyde est aux 2 mois. Question? Question? Non. Yalla, vous pouvez écrire. أستاذ اللي فوق إلكترون دو فالونس 6. Oui. طيب خلال هيدا الوقت استاذ انا راح اخذ الابل. انا هيد موجوده. وي جاد. وي موجود أستاذ. بسام موجود. حسين شعيتو موجود. دانا وي. رامي. وي. رنا منا موجودة. زهراء حمدان تمام. طلال موجود. علي مسلماني موجود. دكتور علي. علي عبد الله موجود. علي سقسوق موجود. وي. غسان ماضي. غسان منه موجود. فاطمة سعد، فاطمة دقيق وفاطمة أبو خليل ثلاثتهم موجودين. برافو. فوزي موجود. قمر منا موجودة. عندي لين بو ولين سلامة. لين الصورة ما عم تطلع. طيب بنروح محمد فواز. محمد رعد موجود أنا. موجود يا أستاذ. أستاذ أنا موجود. ده دايما موجود. ماريا موجودة. محمد صبرا منه موجود. محمد أنا بلخ. موجود موجود. ملاك سلام موجودة. ملاك شعيتو موجودة. مهدي عطية موجود. مهدي الأشقر موجود أستاذ. مهدي أبو عيد موجود. موجود أستاذ. مهدي الموسى منه. عندي 2 4 5 6 7. بعد في عندي آلاف منه موجود. مين بعد في عندي؟ ميكايل موجود ويوسف موجود. اوكي يلا. شباب أستاذ نحن بالصف 36. جثة. شباب وصبايا بدكم تسمعوني كتير منيح. هلا بكره او الثلاثاء الجاي اي نهار بكون عندكم شيمي. اي تلميذ رح يتاخر اكثر من 2 à 3 minutes ماكسيموم. انا يعني 2 minutes ماكسيموم بدي بلش الصف. اون بلس اذا تلميذ بده يفوت بعد 10 دقائق على الحصه
التلميذ اللي بده يفوت بعد 10 دقايق على الحصة ما بيستقبله، بشرط انه بده يكون باعت خبر لرفقاته، بعت لي خبر لإلي انه استاذ انا عندي بروبلم ما عم بقدر فوت او عم جرب. يمكن بعد ربع ساعة يفوت على الحصة، بعرف انه هيدا التلميذ من اول الحصة عم بجرب. فاذا رجاء استاذ اي حدا عنده بروبلم دو كونكسيون من اول الحصة، يعني احنا 57 بده يكون صاير باعت خبر انه انا عندي بروبلم دو كونكسيون، والا اذا بده يفوت بعد 10 مينوت ويقول لي كان عندي بروبلم، حقول له بعتذر منك. بتروح بتحضر الحصه على اليوتيوب. مش كل واحد على ذوقه بده يجي يفوت على الحصه، رجاء. مثل ما نحن الاساتذه بنلتزم بالوقت، الكل بده يلتزم بالوقت. بصير في بروبلم دو كونكسيون، بصير في قطع الكهرباء، جو سي با، تبعت خبر لحدا من رفقاتك، بخبر الاستاذ، تبعت خبر للاستاذ، شو ما كان، بس مش بعد 10 دقائق او ربع ساعه التلميذ بده يفوت طب أستاذ ويقول لي يا استاذ ما عندي كونكسيون. نعم يا احمد. إذا كانش في عندي إنترنت أنا فيش عندي 3G كيف بدي أقول لك؟ ولا حدا ولا تليفون بالبيت في بقلبه 3 جي؟ سؤال. بلا تليفون أمي. طيب ما معك رقم حدا من رفقاتك؟ ما هو نحن احمد حبيبي. لا. ما معك رقم حدا من رفقاتك ابدا؟ على التليفون اللي معناش 3G عندي يمكن. اوكي، ما التليفون مش طافي استاذ، يعني هيدي منا حجه حبيبي، بتاخذ الرقم بتنزله على تليفون الماما مثلا وبتبعت خبر. نحن احمد كرمال في طلاب مثلا مثل هلا، في طلاب بعدها نايمه، بقوم التلميذ بس يخطر على باله يفيق بفوت عنا على الحصه، هيدا ما بيصير. بده يكون في نظام بالحصه. كلامي صح؟ ليش انت بدك تفيق وتلتزم بالوقت وغيرك بس يخطر على باله بده يفوت على الحصه؟ انتبهنا استاذ؟ يلا on continue. ده اساس بعدين خلص. يلا terminer rapidement. رنا، رنا. يا أستاذ. بونجور استاذ. ليه مأخر لفتت على الصف؟ رنا عم بحكي معك استاذ. وي أستاذ مش عم بسمعك. وهلا مش الحال، سمعيتني منيح؟ وي ليه تأخرت لفتت على الصف؟ أستاذ، كان الإنترنت كتير بطيء امبارح، ما كنت عم بسمع شي طيب بكل استاذ، الحصص. طيب اوكي. pour la prochaine fois لما يكون في عندك بروبليم دو كونيكسيون، رجاء بتبعتي خبر من بداية الحصة لحدا من رفقاتك او للاستاذ، بتقول انا عندي بروبليم دو كونيكسيون وعم بتاخر لفوت. والا المره الجاي التلميذ بده يفوت بعد ثلث ساعه على الحصه، ما في داعي يكفي معنا، لانه اساسا اذا فات معنا على الحصه ما حيستوعب شو احنا صرنا شارحين، خلص بيرجع بيحضر الحصه اونلاين. الكلام للكل، هيدا الشيء كنت عم بقول لرفقاتك انا قبل ما تفوتي، فبس عم بعد لك شو حكينا. اي تلميذ بده يتاخر ليفوت على الحصه بيبعت خبر من بدايه الحصه. سي فيني، اون كونتينيو. رنا اعملي سكرين شوت استاذ، ترجع بتنقليهم بعدين. مش الحال؟ يا
Donc, écrire l'équation d'ionisation de l'atome d'oxygène. فإذا أستاذ أنا كان عندي l'atome d'oxygène. L'atome d'oxygène, شو يعني équation d'ionisation؟ يعني comment l'atome يعني devient un ion. بيصير O2 plus O2 moins. Donc l'oxygène, شو يعني gagne 2 électrons؟ يعني plus 2 électrons, il capte 2 électrons pour devenir O2-. L'équation générale, c'est X plus un électron donne Xn-. C'est l'équation générale. Il calculer la charge de l'ion oxyde. Pour calculer la charge de l'ion oxyde, on dit Q ion égale Q nuage plus Q noyau égale Q électron plus Q proton plus Q neutron. Q neutron, c'est 0. Le Q électron, c'est le nombre d'électrons fois charge relative d'un électron plus nombre de protons fois charge relative d'un proton. À quoi égale le nombre d'électrons alors? C'est 10 fois charge relative d'un électron, c'est 1 moins, plus nombre de protons, 8 fois 1 plus. Alors c'est égal à 10 c'est moins plus 8 plus. C'est égal à combien? À 2 moins. Question? Non. Il y a le même travail comme la formation de cation, mais ici c'est la formation d'un anion. La configuration électronique de l'ion oxyde. L'ion oxyde c'est O2-. هون استاذ شو بنكتب؟ ici شو نحط؟ 8. Pourquoi 8? Car le nombre de noyaux ne change pas. Les électrons, et les protons et les Bravo, neutrons ne Estelle, changent bravo. pas. Bravo. Donc c'est K2L8. Comme ça, l'ion oxyde a une configuration électronique saturée. Question? Non يا أستاذ. Pas de questions? Yeah. On va écrire quelques ions, c'est à retenir. On a un 3-, c'est ion نترور. استاذ بالايون بوزيتيف تقريبا ما بيتغير الاسم، بالايون نيجاتيف بيتغير. الان 3 بصير اسمها ايون نترور. وي مهدي اعطيه أستاذ حد الشغل
Quoi? عفوا حد الشارج relative حد P plus. Oui. Charge relative عفوا d'un بالضبط شو proton. مكتوب؟ Charge relative d'un proton. P+. اوكي. أستاذ أنت الحصة الماضية كتبت لنا ندور على جوجل عن الفاغ ليش في اف 2 موا مدري اف 2 بلس اف 3 بلس. صح، بس أنا كنت تاركها لآخر الوقت لأنه خليني أخلص وبنحكي عنها يا أحمد. ماشي أستاذ؟ يلا صرت على الآخر. P3 moins ion phosphore. O2 moins ion oxyde. S2 moins ion sulfure. F moins ion fluorure. Cl moins ion استاذ بالشارج دو ايون في هون تحت شارج ريلاتيف ده مش واضحة. d'un proton. وي P+. Br moins ion bromure. هودي استاذ كوم انيون مونو اتوميك. مطلوب نحفظ هودي الست ايون. بكره بنكتب لكم انيون بولي اتوميك كمان للحفظ. فاذا لبكره يا استاذ بدكم بدي سمع لكم، انا كنت قايل لكم اليوم بدي سمع الايون بوزيتيف. هلا اليوم نحط لكم انه pour demain vous devrez étudier les ions, la formation d'un anion et la formation d'un cation. المفروض تدرسون وتحفظوا les ions. أستاذ أنت الامتحان؟ استاذ بعد ما حددوا بالمدرسه، انا بالنسبه لي يا استاذ ما في اعطيكم وقت، بس بالمبدا هيدا الاسبوع ما في. ما بعرف اذا pour la semaine prochaine je ne sais pas. اكيد استاذ اذا si on aura un examen bien sûr بعطيكم خبر vendredi لتحضروا حالكم بالويك اند. بس عم بقول لكم بلهلا ما في هذا امتحان. الدرس حيكون مطلوب؟ نعم هذا الدرس حيكون مطلوب للإكزامان؟ بنحكي استاذ بس يتحدد الامتحان انتم المفروض انكم حتى عم تدرسوا. هلا si on demande ce chapitre ou non d'accord ما هيدا الشيء له علاقه بوقت الامتحان. يلا c'est fini. أستاذ شو إنه الأحرف لهالشاشة؟ quoi أستاذ في أحرف وأرقام على الشاشة. ما في لا وين ما في شيء استاذ. من عنده. أستاذ عنده تحت.
هي وين راحوا يا أستاذ؟ اوكي خلصنا نقل استاذ؟ أستاذ الكمبيوتر راح يفضل يمكن يطفي هلا، راح أحاول أشرجه قبل ما صافا بس هودي إيون مونو أتوميك. وي أستاذ حتنزل الحصة صح على السيستم؟ وي أستاذ آخر وحدة ب أموا بي ار موا بي ار موا يا صافا صافا وي. Alors, c'est quoi un anion? C'est un atome qui a gagné un ou plusieurs électrons. Dans un anion, le nombre d'électrons plus grand que le nombre de protons. La charge du nuage plus grand que la charge que la charge nucléaire ou la charge du noyau. Charge totale d'un anion est négative. Haïda comme résumé de ce qu'on a travaillé. أستاذ هو لازم الميكروفون؟ Oui, أستاذ لحظة بس، شو هي الأنداء؟ nombre. Le nombre d'électrons est plus grand. Mais ça, 10 électrons pour l'atome d'oxygène lorsqu'il devient un ion oxyde. oui. Il gagne 2 électrons, alors le nombre d'électrons devient plus grand que le nombre de protons. La charge du nuage plus grand que la charge nucléaire, يعني charge du noyau. فإذا بيطلع معنا الشارج توتال طلع نيجاتيف، مش الشارج للإيون أكسيد طلع 2 إذا هي إيون négatif. Monsieur, merci pour votre attention. S'il vous plaît, étudiez bien pour demain. Bonne journée et au ميرسي revoir. أستاذ. أستاذ بدكش تقلنا ليش في دو أتوم دو فاغ؟ استاذ هو الفار اسمه élément de transition.
بالاليمون دو ترانزيسيون ما عندهم راجل، هن اليمون irrégulier، يعني ما بيجيب با على الرقم، مثل الاكسجين